Пӱӱл Асхыстағы 18-ҷі профессиональный училище чиит профессионаллар чемпионаты ікінҷі хати аралазар. Пылтыр анда тӧрт кізі узын кӧзіткен. Электромонтаж тоғыстары компетенцияда пастағы орында Асхыстаң парған оол пол парған. Пӱдіріг тоғыстарында тізең сыйыхтығ ӱзінҷі орынны пу ох училищенің ӱгренҷізі холға кирген. По баллам пістің разрыв ӱзінҷі местоға полған 3 ле балл. Аннаңар даа пістің опыт пар. Пу чыл сағынчабыс поларға победитель полыбыс, но призовой место аларға сағынчабыс. Пу чылда чемпионатта ӱзінҷі курстың ӱгренҷізі Борис Укоков аралазар. Кӧрілген тусха ол наа пӱдірілчеткен турада ол-пу чазағлығ тоғыстарны толдырыбызарға кирек. Чемпионат Ағбандағы паза Харатастағы читі колледж паза техникумда иртер. Анда 100 азыра кізі аралазары кӧрілче. Устарын пӱдірігҷілер, сас хырыхчаң, кип-азах тікчең, тимір хабыстырҷаң паза анаң даа пасха устар кӧзідерлер. Пістің хазна пирілче программалар, и ол хоостыра пу профессияларды кӧдірчелер, и престиж мағат полар, ну, пу чағында, сағынчам. Ас-тамах тимнеҷең устар компетенцияда Асхыстағы профессиональный училище ӱчӱн Анастасия Нербышева турызар. Ӱгредіг азах метке чите парды. Чиит хыс прай ниме ит пілче тирге чарир. Ирткен чылда пу кӧрімде асхыстағыларға оң полбаан. Пӱӱл тізең тимненіс прай алҷаастарны санға алып апарылды. Полған на араласчы ікі кӱннің аразына читі аймах чиис тимнеп саларға кирек. Каждый нимені ӱс блюдо итче. Пірсін пиріпче турғызарға выставкаға, кӧрчелер прайзы аны. А ещё пірсін слепой дегустация тіп адалча. Анда пис кізі одырча. Олар уже ол блюдоны прай, но нименең готовиться полған, анда прай сыныхтап кӧрчелер. И вот иди оценивать полчалар. Асхыстағы 18-ҷі профессиональный училищенің паза пір ӱгренҷізі ниикке чӧрҷең автомобильлерні тыхтиры компетенцияда аралазар. Республика чемпионадында чиңіс тутхан чииттер тиксі Россия мариинда Хакасия ӱчӱн турызарлар. Ол Южно-Сахалинск городта иртер.